Hien ass den Heiligsten, den Herrlichsten, am Numm vu Gott, de mat leedvollen, de Barmhäerzegen. Gelueft ass Gott, den Herr vun alle Welten, o Herr mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach, wéi kann ech dech zerguttste nimmen? Si wëllt och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, O du Allmächtegen a Verzeihenden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sproch gewaltege Riedner zéckt an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duercheneegelt beim Versuch. Fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaff gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien. An d'Spanne vun eideler Abildung brengen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen anern Auswee, wéi deen, meng Schwächt a Mängel zu zeen. An et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déift vun Aarmut an Entbier. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mëttel bei dech ze kommen, Zogi vun Aarmut, Quell vun echtem Räichtum. O Här, stéi mir an dengem opriichtegen Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Stell. Stäerk eis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Hellegkeet a befäeg eis damit dech an ënnerwërfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stärk eis Schrëtt op dengem Pfad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureeënder Lëftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfreet meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun der Weis vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Enheet an Ehrler, dass ech zu dengen oprichtéen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.